Zedɣen lemwaji n ṛṛmel Imaziɣen, akked idurar n waman Imaziɣen. Zedɣen times d wedfel, isem ittɣiman f igelman. Zedɣen aṭlas akked ddel i t-id-igmen. Zedɣen amadaɣ tiẓgi Imaziɣen, tiɣaltin sersen tudrin Imaziɣen. Ḍsan i yal inebgi, i sen-iɣeḍmen tiyedrin. Ṣṣeḥra si lxir ur tneggin, ur tnur teẓrin. Zedɣen tama n bessif, zedɣen terẓeg n wussan, amezruy d asif, yessemsan later n s-id-usan. Ay iṭij-nsen uxsif, a tafat-nsen yensan, sɛan tiṭ d tessif, idisen n kra n wi d-yeksen. Ay iṭij-nsen uxsif, a tafat-nsen yensan, sɛan tiṭ d tessif, idisen n kra n wi d-yeksen. Zedɣen acfaw n tatut Imaziɣen, ceffun kan f tmucuha Imaziɣen. Yal wanda iɛebba aḥtut, d ubrid-is iwehha, amezruy wi bɣun yaru tura nninha. Zedɣen amezruy ukermus Imaziɣen, bu tsebbaḍin ukellax Imaziɣen, i ten-irran d tarwa n lmus, am tigzi yezgan tellax, win irewlen ɣef wammus ad iclex. Di Cariq d tɣersi izedɣen d timura, armi tiwwura n usteqsi ttawint ar berra. Win yeffɣen ur d-yusi, yerwa tatut m tmara, armi taggara yettweṣṣi tamṭelt ar tara. Win yeffɣen ur d-yusi, yerwa tatut m tmara, armi taggara yettweṣṣi tamṭelt ar tara. Zedɣen ismawen i sen-fkan Imaziɣen, Berber, Awrus, Igtulan Imaziɣen, Numid d Nnur Afrikan, gar Waɛraben i ten-meṭlen, xas d Imaziɣen ansi kkan i cettlen. Zedɣen idles d tutlayin Imaziɣen, si lemqadra n iɣerfan Imaziɣen, am arrac am teḥdayin, lemden ɣer widak yecfan, as Imaziɣen ur ɛyin myufen. Zedɣen tutlayt i bɣan, tamaziɣt teqqim d lsas, ad qablen rrṣaṣ, wala ad tt-ǧǧen i win tt-inɣan. Imaziɣen ǧǧan isɣan, heddren s yiles afessas, yal wa d aɛessas di ddaqem-agi neɣ imi nɣan. Imaziɣen ǧǧan isɣan, heddren s yiles afessas, yal wa d aɛessas di ddaqem-agi neɣ imi nɣan. Zedɣen tirga n tdukli. Imaziɣen. Tadukli ar tura d tirga. Imaziɣen. Sɛan yiwen n umulli, 20 yebrir i d-izga, syin i d-nebda tikli i tenguga. Zedɣen tikli s umured. Imaziɣen. Teddun kan akken zemren. Imaziɣen. Azekka s ucrured, yal tazwayt ar d as-kkren, lemri-nsen mi yessared ur tteffren. Zedɣen tamurt n lhu, yesdukel yisem n Tmazɣa, ad nekkes ssbiɣa i tlisa d-igan amacahu. Ɣef lbaṭel ad nnehhu, afus-nneɣ urǧin yenɣa, d agellid laɣa, s tmaziɣt tugdut ad telhu. Ɣef lbaṭel ad nnehhu, afus-nneɣ urǧin yenɣa, d agellid laɣa, s tmaziɣt tugdut ad telhu. Temẓi truḥ ur d-tettuɣal, ɣas truḥ teǧǧa ccfayat. D ccfayat yesɛan azal, d ccfayat ur nettmettat. Lqaɛa tignawt cfan, ma drus i texdem lgerra. Cḥal d ibabaten nɣan, aseɛd ur yeḥdir ara. Ttwira attan daxel n wul, la d-tettrus gar wallen-iw. Asmi akken kecmeɣ lakul, saɣ-s-tt snin di leɛmer-iw. Ttwira attan daxel n wul, la d-tettrus gar wallen-iw. Asmi akken kecmeɣ lakul, saɣ-s-tt snin di leɛmer-iw, di leɛmer-iw. S lkaɣeḍ yakk d ukeryun, l'ardoise ddaw teɣrut. Deg ubrid laẓ la ɣ-yezuzun, yessexwa-yaɣ taɛbut. Ad ntett f iudar waɣẓaẓ, ula d win ɛud yenqula. Medden yakk inɣa-ten laẓ, asmi nesɛedda lmeḥna. Taṣundalt ukawču, teqqers tcudd si leẓwin, agus d cwiṭ usaru, taserwalt ay d-tɣelli. Nekreh ma ad aɣ-d-sekren lecyax neɣ s aṭablu. Sserwula-nneɣ iqqersen, nettsetḥa nezzeh naru. Ttwira attan daxel n wul, la d-tettrus gar wallen-iw. Asmi akken kecmeɣ lakul, saɣ-s-tt snin di leɛmer-iw. Ttwira attan daxel n wul, la d-tettrus gar wallen-iw. Asmi akken kecmeɣ lakul, saɣ-s-tt snin di leɛmer-iw, di leɛmer-iw. Nekk ass-n ḥemmleɣ yiwet, meɛna kerheɣ ad i-d-wali. Ccix mi ara d iyi-iwet neɣ mi ara d-iẓẓad fell-i. Kerheɣ ma d-tmuqel deg-i, ma yi-d-tessiked s aqerru. Tilkin-a teddunt fell-i, kul yiwet anida tleḥḥu. Meɛna ass-agi ibeddel zzman, ibeddel udem i ddunit. Makken usaḍ i yeḍra, amzun ɛawdeɣ di tergit. Meɛna ass-agi ibeddel zzman, ibeddel udem i ddunit. Am wakken usaḍ i yeḍra, amzun ɛawdeɣ di tergit, i tergit. Yiwwas ad d-yum fell-ak. Yerr-d lum fell-ak. Asmi d-tusam d ass amcum. Mi nɣil d acu nettarra. D acu nettarra. Kunwi tusam-d ɣer tekfur. Widak terẓam deg wammas, widak tewwim ɣer leḥbas. Widak yemmuten si rrṣaṣ di yezmer ḥedd ad ten-iɣur. Yiwwas ad d-yum fell-ak. Yerr-d lum fell-ak. Asmi d-tusam d ass amcum. Mi nɣil ad tebnu fell-as. Yerr tebnu fell-as. D ihmum-iw i d-berru. Tesram di tuddar nnḥas, lxiḍ ur yewwiḍ gma-s. Taxeddaɛt idammen-ines yerna mazal ad trennu. la trennu. Yerna mazal la trennu. Ffɣet ɣur-wat ad tebḍum, ma ulac ad awen-ken-wten. Zdit akken ad tesɛum tazmert ur yesɛiwen. Ɛawzet fell-as akken ad tdum, ma tedduklem am yiwen. Ɛawzet fell-as akken ad tdum, ma tedduklem am yiwen. Dduklet akken ad tǧehdem, ad terrem tiṭ ɣef uɛdaw. Yesɛan tirugza tɛandem, akken ad tesmeɣrem agraw. Awal yelhan ad tfehmem, awal yelhan ad tfehmem, weṣṣaɣ-ken akka trum. Zdit ɣur-wat ad tebḍum, ma ulac ad awen-ken-wten. Zdit akken ad tesɛum tazmert ur yesɛiwen. Ɛawzet fell-as akken ad tdum, ma tedduklem am yiwen. Ɛawzet fell-as akken ad tdum, ma tedduklem am yiwen. Sduklet awal-nwen akken ad yewzen aṭas. Si zik akka i d-qqaren, yelha wi irefden atma-s. Tirugza win tt-ikesben, tirugza win tt-ikesben, teddun deg leɛnaya-s. Zdit ɣur-wat ad tebḍum, ma ulac ad awen-ken-wten. Zdit akken ad tesɛum tazmert ur yesɛiwen. Ɛawzet fell-as akken ad tdum, ma tedduklem am yiwen. Ɛawzet fell-as akken ad tdum, ma tedduklem am yiwen. Kemmlet tadukli wen-nniɣ, deg-s ala lfayda i tesɛam. Ma yella ass-agi lliɣ, ferḥeɣ deg uqeddim tefkam. Akka s tiṭ-iw ay ẓriɣ, akka s tiṭ-iw ay ẓriɣ, bɣiɣ ad ken-rreɣ telham. Zdit ɣur-wat ad tebḍum, ma ulac ad awen-ken-wten.